Хьикмэм дыфӏэкӏамэ, хьукмым дыносри, нэхъыбэ щӏэныгъэлӏыр зытетыр къурмэныр сунну къащтэурэ, яни къалэн ткӏийуэ щыткъым, атӏэ суннэщ жаӏэ. Цӏыхум иукӏыу щытмэ, хъарзынэ, псапэ, хуэмыукӏыу щытми икӏи имыукӏми гуэныхь къыдэкӏуэкъым жаӏэу. Ар къызыхахыр мис а хьэдис Зулхьиджэ мазэм и махуипщӏыр къыщихьам и дей къихьарэ къурмэн зыукӏыну мурад зыщӏам, мурад зыщӏар и щхьэцми и щӏыфэми иремыӏусэ жиӏэ. Мис ауэдэу къакӏуэ хьэдисым. Дауэдэу абы къызэрыхахыжар къурмэныр зэрысуннэтыр? А? Нтӏэ, ауэдэ мурад иӏэм, ауэдэ хуейуэ щытмэ, жиӏэурэ, хуейуэ щыту щытмэ, иреукӏ, жиӏэурэ. Хуэмеймэ, имыукӏынура. Мыкӏэ Абу Бэкр, Умар, радий Аллаху анхума, я хъыбархэми къыхощ илъэситӏ, илъэси дагъэкӏыу, илъэситӏи дагъэкӏыу, мис ауэдэу Къурмэн ямыукӏыурэ благъэкӏ жаӏэ, ар къалэн ткӏийуэ зэрыщымытыр цӏыхухэм къыгурагъэӏуэн папщӏэ, жари мис ауэдэу зэпкърахыжауэ. Ауэ мыкӏэ хьэнэфий щӏэныгъэлӏхэри нэгъуэщӏхэри зытетыр Ибн Теймии яхэтщ абы. Ткӏийуэ ара цӏыхум хузэфӏэкӏыу щытмэ, иукӏын хуейуэ ягъэув. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, а дыкъызэджа аятым Нэмэз щӏи, укӏ, жиӏэу унафэ къокӏуэ. Зэ укӏ жиӏэр, ар унафэ, щыунафэкӏэ ара къалэн щӏыжаӏэжыр икӏи. Мыдрейуэ ди нэмэз щӏыпӏэм къремыкӏуалӏэ, гъунэгъу зыкъыхуремыщӏ, зыхузэфӏэкӏ пэтрэ зымыукӏар жызыӏэр, абыи къыхахыжа. Мыуэдэ хьэдиси щыӏэ, нэмэзым ипэ, гьид нэмэзым ипэ зи къурмэныр зыукӏам е мэл зыукӏам, абы и пӏэ нэгъуэщӏ иреукӏыж жери икӏи. Хъуакъым ар. Мис ауэдэу и пӏэ иреукӏыж щыжиӏэкӏэ къалэнура, мыкъалэнтэмэ, ауэдэ къыдэхуэнутэкъым и пщэм. Мис ахэр къыхахыжауэ ткӏийщ жаӏэ. Мыдрейуэ Абу Бэкр, Умар сымэ теухуауэ къэкӏуар ар гъуэгу тету ирихьэлӏат жари мис абы абы хуахь. Сытымикӏи ӏэмал иӏэу щытмэ, суннэуи бгъэдыхьэ. Цӏыхум хузэфӏэкӏыу мы ӏуэхур къыщӏигъэнэн щыӏэкъым. Суннэр суннэ жаӏауэ щытмэ, демылӏалӏэми хъуну, тфӏэмыӏуэхуми хъуну жыпӏэу ауэдэ бгъэдыхьэкӏэ уиӏэ хъуну.